Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Baadiŋolu, baadiŋ Gambiyankoolu, APRC diŋolu, bankoo diŋ kendoolu, ŋa ali kontoŋ ka a fo ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Baadiŋolu, baadiŋ Gambiyankoolu, bii fanaŋ a fele m muruta naŋ kotenke n niŋ ali kacaa. Ali ye a kalamuta nuŋ m be deeriŋ waati jaŋ na. Kumoolu siyaata fooriŋ, kumoolu siyaata. I ko jiilanko jatoo ɲoolu maŋ kendeyaa, bayitulaa ɲoolu maŋ kendeyaa. I ye kuu jamaalu fo, bari tus maŋ tara ntolu la. Baadiŋolu, baadiŋ Gambiyankoolu, Jammeh jiilanko jatoo. Bii, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. APRC diŋolu, ali kana moolu danku minnu ka diyaamu. Ntolu ŋa a fo ali ye ne ko we are open at all times. Niŋ n na kuwo ye ali jaakali doroŋ, ali telefonoolu sika, ali ye m buŋ juloo la, komeŋ doolu ka a ke ɲaamiŋ. A kummaayaata fanaŋ. Wo kaŋ, bii de, niŋ i ye a je m muruta naŋ puru ŋa diyaamu, ŋa moo le moyi a ka diyaamu. Bari a ka kumoo miŋ fo, kabiriŋ kumoo fota, ŋa kumoo foori kaŋo moyi, ŋa meseyaa je jee, ŋa haasidiyaa je a kono, ŋa naafikiyaa je jee, ŋa tooleeyaa je a kono. Aniŋ ka a miira ko moolu maŋ kuniŋ ɲiŋ jamaanoo la baluwo. Bakarr Tarawaleh, ntolu APRC diŋolu be miŋ soto la ka a fo ali ye, wo le ɲiŋ ti ko, aniŋ ali maŋ a kata fo ali ye a teyi. Niŋ moolu ye ali dadaa, hani kuu ti jee, ali Ala la kuwo juubee, ali wandi i ye ali bula, bayiri atolu ye ali teeta le. Adama Barrow le ye a fo a ko, puru diŋo ye sii ka a juubee ka a fo a ye a teyi, a tara ko a diŋo siita kuu la, a ko wo mu diŋo la dinkuuriyaa le ti. Waatoo atolu niŋ a bee be kuu kiliŋ. Nte sonna a la, nte a taa la bii, nte a taa la saama. Anduŋ a ɲaadiyaa te n niŋ moo teema, a négociationoo te n niŋ moo teema. Ŋa a je ko moo doo outside, ntolu niŋ miŋ nene maŋ tara kuu kiliŋ, ka interfere ntolu niŋ n na executive teema. Ntolu la executive, i keta ɲaa wo ɲaa, ali i bula ntolu faŋolu bulu. We don't need advice from outsiders. Ntolu maŋ sula ali ntolu yaamari. Ali la wo sula wuleŋ hamhamoolu, ali i muta dukare. Ntolu la executive o, niŋ a ye a tara ko i ka n neenee, n jikita ko sanji 4, a dooyaata ɲaa wo ɲaa, a misikalatiŋ jaraboo be finti la le. Ali ye moo siifaa jamaa lelu dadaa towards the APRC. Bari hani saayiŋ a maŋ work de. Ali ye moolu joo puru i ye naa APRC ka jee pénétrer, hani saayiŋ a maŋ taama de. APRC dolominnaa londoo buka a samba. Dolominnaa hamhamoo buka APRC samba. Allah subhanahu wa taala ye doloo, a ye a danka. A sambalaa, a ye a danka. I ka a samba feŋo miŋ na, a ye a danka. Hani a waafilaa. Saayiŋ miŋ naa duŋ. Woto ŋa i daani. I ɲaa tiliŋ ali la dolominnaa kafoo la. Ali ye ntolu bula. Ntolu be ihdina siratal mustaqim siloo le kaŋ. Nte entertainmentoo te a la faŋ. A ɲaadiyaa te n niŋ moo teema. Ka a fo ko, ali be ali ɲaa tiliŋ na kaŋ ntolu niŋ n na executive fayi ɲoo kaŋ. Ntolu niŋ n na executiveolu teema, a maŋ ntolu kumpa. Dibi te ntolu niŋ n na executive teema. APRC la executive o ye miŋ ke, n jikita ko niŋ Gambia politicianolu bee ye wo ke, aniŋ political party bee ye wo ke, n jikita ko ɲaatotaa be soto la, aniŋ kuniŋo be soto la politikoo kono le. Wo le mu muŋ ti, i ye bundaalu yele moo bee ye at all times, niŋ i ye kuu je walla i ye kuu moyi, miŋ ye a loŋ ko i maŋ laa a la walla a be fulaa fulaa to, i ko i la telefonoo sika, i ye i buŋ juloo la, their lines are open. And itolu they are ready ka moo wo moo la questionoo jaabi, miŋ ye a loŋ ko i ye i ɲininkaa kuu la. Niŋ a ye a tara ko i la londoo futata jee. Bari i te tara la Tubaabuduu, i ye a loŋ ka tambi nte ti. Miŋ ka a fo ite ye, niŋ a maŋ tooɲaa fo i ye duŋ, miŋ ka a fo ite ye, niŋ ate maŋ ke tooɲaa moo ti, a nene te loo la a ko ite ye ko kaari, nte miŋ ka kumoolu fo i ye, nte maŋ ke tooɲaa moo ti. Ali la ɲiŋ haasidiyaalu niŋ naafikiyaalu le, ali ye ali teyi. I maŋ a je bii aliyaa be teyiriŋ. Ali dammaa be ɲoo la, ali ka, ali saayiŋ, ɲoo saboo be ali teema, jumaa le be tambi la ali la patiyoo ɲaato? I ye a teyiriŋo le mu. Ali ye moo-wo-moo tambindi jee, baraka te jee. Muŋ ne ye a tinna i ye a teyita, wo le foloo ɲanta ka korosi. Bari niŋ i ye a takita mansakee la, wo nene te dedaa la muk. Mansa la dankoo, a la ɲamoo ka moolu muta le, komiŋ Gambiya be ɲamoo kono ɲaamiŋ bii. Atolu la yaa takita Yaya Jammeh la. Yaa takita Yaya Jammeh la. Alkuraanoo be a bulu, ali la yaa le ye wo Alkuraanoo ke Bayibuloo ti, atolu la yaa. Ala la Alkuraana baa, a ye miŋ jindi Rasul sallallahu alaihi wasallam kaŋ. Atolu la yaa le ye wo ke Bayibuloo ti. Saayiŋ, atolu la Ala batoo faŋo nafaa le? Ali faŋolu ka sii, niŋ ali dammaa be siiriŋ, ali ka a je ko kendiŋo ɲiŋ jatoo le mu. Bari niŋ ali moolu be siiriŋ, ali haasidiyaa samba naŋ, ali ye a biti ali sisoo kaŋ. Ŋa a fo n na kumakaŋolu kono, a maŋ meŋ ka a le ko haasidiyaa mu kamuta le ko, niŋ koboŋo ye nee muta, niŋ i ko i ka a konkoŋ koleŋ ke, a ka taa kati i bulu le, i naa fo nee la. Ali la yaa le ye Yaya Jammeh ke haasidoo ti niŋ naafikoo ti jaŋ. Ali la yaa le ye Yaya Jammeh ke jalambatulaa ti jaŋ. Atolu la yaa le ye Yaya Jammeh tenkereŋ. Woto i daa muta. Yaya Jammeh la patiyoo, a ye miŋ tu kooma, m maŋ lafi hani hep i ye a fo jee, hani tootoo m maŋ lafi i ye a fo jee. Mandinkoolu ko niŋ i balanta futoo la, i ka bala niŋ a daajiyo bee la. Suulawuleŋ hamu hamoo, ntolu maŋ suula a la APRC de. Dolominnaa londoo, ntolu maŋ suula a la APRC. Ali ka i korosi, ali ka i juubee ɲaadii le? APRC diŋolu kuluuta, i seneyaata, i keekuuta, i ka maakuu, i ye a kalamuta ko itolu le ye ɲiŋ bankoo dookuu, i ye bankoo kanu jusoo kono. Wo le ye a tinna, in any form, ka fitinoo kurukuru ɲiŋ bankoo kaŋ, i daa ti jee. Bari, kataatoo la kunkoo, moo bee la baliŋ bi jee. A tuta dookuulaa le to, niŋ a sawarta a la baliŋo bindi, a ye a bondi. Jamaa jamaa, wo le ka fitinoo saabu. Because niŋ i ye a je i be i maa la fitinoo, niŋ i sawarta le i ka fitinantuŋo nooma fitinoo kono, ali fele ali fitina la. Bari niŋ i maŋ sawari, niŋ fitinantuŋo ye i maa fitinoo la, i ye i ɲaa kaasi a la, ali nene te maa la ɲoo la, a ka muta le sila ite maŋ i la kunkoo, i maŋ i la baliŋo bindi, i maŋ a bindi. Dukareŋ, ali daani, ali la yaa le teyita, ali la yaa le kasaarata, a ye tu kasaarariŋ, atolu la yaa ye tu tiɲaariŋ. Ali ntolu la yaa bula m bulu. Ŋa ali daani le, Ala ke Ala niŋ a la kiilaa ye, ntolu la yaa, ali wo tu m bulu. Ŋa a fo ali ye ne ko, a mee wo mee, moolu be muru la i soŋ tooɲaa la. Bari moo wo moo daa be faniyaa kono, i be soŋ na le ko, tooɲaa, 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 Allah subhanahu wa taala, wo le taa mu tooɲaa ti, faniyaa mu Ibiliisa la kerekere feŋ ne ti. A loo si jamfa, bari a wuccoo buka mee. Niŋ kiiroo keta jaŋ, a si semboo soto, bari a wuccoo buka mee. A ka ke komiŋ tonkoloŋo be ɲaamiŋ. Niŋ i ye a je tonkoloŋo be jamfoo sumaŋ na, fo moolu ka a la jamfoo hayi naŋ, foɲoo le be keeriŋ. Bari niŋ foɲoo tenkunta, a fanaŋ ka taa duuma. Bii, Gambiyankoolu ɲaa be i je kaŋ ne, anduŋ Alamaa Ala ye Gambiyankoolu deemaa i ɲaa ye i je. Situationo miŋ be keeriŋ Gambia, niŋ moo be a misaali la, a ka muta le komiŋ Saudi Arabia, kabiriŋ kiilaa ɲiimaa alayhi salatu wasalam naata i kaŋ ka diinoo fo i ye. I be balandiŋ i sondomoolu kono. Bari kabiriŋ Ala ye hidaaya jindi i kaŋ, bee ye i je, muna bii duniyaa bee ka mintoo le bayindi. I ye kiilaa detendi le fo a bota Makka, a taata Madina. Bari kabiriŋ a ka naa, a niŋ semboo le muruta naŋ. Kabiriŋ a naata fanaŋ a ye jee control, hani fo bii wo le be jee. Sanji jelu? Ŋa a fo ali ye ne ko haasidiyaa te ɲiŋ bankoo samba noo la, fo ŋa ŋaniyoolu ke kiliŋ ti, bankoo ye taa. Ali be miŋ finjaŋ finjaŋ kaŋ. Minnu ye a loŋ ko ali be i je kaŋ ne, ali ka audio record. M be ali toolu taa kaŋ ne, kiliŋ kiliŋ. Because miŋ ne mu, ntolu sonta ɲiŋ na le, ŋa a je le ko, ɲiŋ mu ɲantoo le ti. A laata le anduŋ a be hadamadiŋyaa kono le, puru hadamadiŋo ye fili. Bari fanaŋ, ɲantoo le mu, a daata fanaŋ, a waajibiyaata, niŋ i filita, i ye i faŋo je ko, nte be siloo miŋ kaŋ, sila soobee teŋ, i ye bo naŋ sila jawoo kaŋ, i ye naa sila kendoo kaŋ. Wo le ye ɲiŋ kumakaŋo samba naŋ Mandinkoolu ko, niŋ i maŋ i taa dulaa loŋ, i ka muru i bo dulaa le to. Woto atolu minnu bee ka muru naŋ, n ka ali get down le. Wo le ye a tinna a kummaata, ali ka ali too fo audio kono ɲaamiŋ ka Yaya Jammeh boloo seyi, ntolu a kummaata baake ntolu ye ne. Aduŋ, n be banku diŋolu bee saasi la, specially minnu ye Yaya Jammeh ke ennemi ti kunuŋ, ali muru naŋ before it's too late. Miŋ be keeriŋ Gambia bii, atolu le ye a laa ntolu kaŋ. Niŋ ali mu malulaa ti, ali ali daalu soroŋ. Senegal uniformoo le ka duŋ ali la bankoo kaŋ. Ali la banku diŋyaa le, ali ka ali sisoo konkoŋ miŋ na. Waliyu diŋo kana i mara i faŋo faayaa, wo mu i la dinkuruŋyaa le ti aniŋ barakantaŋyaa. A kana ka a fo i ye ko i be ɲene duŋ na jaŋ, i faŋo faa la koridaa kono. Next minute wo moo kiliŋolu le ka naa loo bii, i ko i ka i la banku diŋyaa le yitandi ntolu la. Anduŋ kunuŋ itolu le ko i ye bankoo taa le. A muna yaarafa i ye bankoo taa, i be a duŋ na ɲiŋ buloo le kono. Baadiŋ Gambiyankoolu, niŋ a tara ali lafita ali la bankoo la, ali ali faŋo korosi kuu, ali be bula la ɲiŋ moolu le nooma. Minnu ye bankoo taa, i ye a duŋ bulu jawoo kono. Ali ŋa i juubee, ali ŋa i korosi, ali ŋa miira i la kumoolu la, minnu tambita n teema jaŋ. I ko Adama is our Adama. Itolu le ka wo fo nuŋ jaŋ. Adama mu i la Adama le ti. Ala ko i ko, n na kun fayakunoo maŋ sii foloo. Bari a ye dantaŋolu wulindi minnu ye a loŋ ko i be moolu kono, i be tooɲaa fo la ali ye, i ye i ke ennemi ti, i ye kuwo bee laa i kaŋ. Wo le ye a tinna waati tambita nuŋ, I warn people minnu ye a loŋ ko i ka taa moolu nooma ka i arrest. Can you imagine? The UDP militants, they have the guts to join the police, civilians, ka taa moolu nooma ka i arrest, the APRC militants. Ka i threaten that you should keep quiet. In a democratic state, policeolu fanaŋ ka soŋ wo la, ka taa moo nooma ka a grip. The person didn't insult. Even if he insult, maybe a maarii ye wo le je ko, wo le mu ate la fanaa, wo le be a jusoo laa la, wo le ye a tinna a ye wo ke. In the law, niŋ i ye dindiŋo lipa, i ye semboo soto miŋ ti, niŋ a ye i neŋ, i ye a lipa koteke, luwaa ye i muta le. Because dindiŋo ɲiŋ, a fanaŋ si wo dendiroo le ke noo julu jooraŋo ti. Ate ye i lipa noo komi i ka a lipa ɲaamiŋ. Because you are older than him or her and powerful than him or her. But ali bee be nuŋ kuluŋ kiliŋ ne. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko, mansa kana naa a ye ali corrupt. Ala la mansabaayaa wo le be tu la. Bari ɲiŋ duniyaa mara mansoolu doo le ka naa doo ye taa. Ŋa example je le, ŋa siifaa jamaa le je. Bankoo ka taa mansakee kiliŋo bulu. Ala ye a jenkendi, a ye a sindi, a ye doo samba naŋ. Moolu ye wuuri, i ye kontaani ko kaari, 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 kaari. Ala ye moo bee sondomoo toon, ka a murundi mansakee kaŋ a ye miŋ bondi i ye. Moo bee ye wuli koteke, i ko ate koteke. Wo faŋo mu kawandoo le ti hadamadiŋ kundaa, ka a je ko hadamadiŋo la kuwo te i faŋo bulu. Lanfoo le be hadamadiŋo la kuwo bee to. Lanfoo baa le be jee, bayiriŋ i maŋ decide noo i faŋo ye. I te kuu ke noo la i faŋo ye, niŋ a tara ko kun fayakunoo maŋ bo Maarii Mansa Tallaa faŋo kaŋ. Ala. Kuu jelu le keta ali bulu, kuma jelu le fota ali bulu? Atolu le ye ɲoŋ a bee la. In fact, you dominated the government. And what is the outcome? Ali ye bankoo duŋ ɲiŋ ne kono. Bari kabiriŋ ali ye a loŋ ko a tiɲaata ali bulu, ali kuŋo saba juuna. Ali be doolu le nene la, bari Gambiyankoolu, Yaya Jammeh ye wolu karandi le, a ye i ɲaa yelendi le. Ko atolu kiliŋolu le ko university te loo noo la Gambia. Ali ye a deny le because ali kuriyaata le konoto. So ali te laa la ko university be loo la jaŋ ne. Because niŋ university loota, awareness naata. Niŋ awareness naata, challenges naata. And wo challenges, ali ka wo le block. Niŋ Ala be hidaaya jindi la, a buka a juubee ko kaari karanta le, kaari maŋ karaŋ. Ɲiŋ duniyaa karaŋolu bee, niŋ i ye miŋ je a karanta baake, a ye londoo soto, wo mu kerekereroo le ti ka bo Ala yaa, Ala le ye a so wo londoo la. Bari miŋ ka naa, wo mu Ala faŋo la special hidaaya le ti. A ka hadamadiŋo niiboo miŋ na. Atolu maŋ soŋ wo le la. Ali maŋ soŋ ka jee le je. Atolu le loota, ali ko moolu ye dankeneyaa ko Ala le ye Adama samba naŋ. Je ali ye moolu dankeneyandi, bii atolu faŋo ka naa muru ali ka kaafiriyaa koteke. A la jaloolu loota jaŋ, i ko hani duniyaa hadamadiŋ foloo kumaasita Adama le la. I ye a loŋ fo wo Adama, wo le bi naa ntolu mantoora la. Bari fo atolu maŋ a loŋ ko, wo Adama fanaŋ, a niŋ a la Adamayaa ɲaa wo ɲaa, looloo ye a saabandi. Wo le mu Rasul sallallahu alayhi wa sallam ti, ntolu be semberiŋ wo le la. APRC. Sirif Sise, ite ye a miira ko hani fo bii moolu be ŋansindiyaa le kono. Let me warn you and let me make this clear to you. Gambiyankoolu ɲaa yeleta le, anduŋ moo te ntolu neenee noo la. Ka politikoo taa ka i faŋo bitaa a la, ka strategy play ɲiŋ kamma moolu si laa a la ko ali ye a tiɲaa le, so saayiŋ moolu ye another chance dii a la. No. It's gone and you people are off. You are gone, you are gone. Moolu nente laa la ali la koteke. Because yesterday, Adama was your Adama. And it's the same Adama on the throne. Niŋ atolu loota bii to fight against that man, jee maŋ succeed because that's a civilized coup. Ali naata muru koteke in turn, saayiŋ ka a baa neŋ, ka kuma jawoolu fo a ye. And now you see, Gambian people are seeing the true color of you people. So saayiŋ ite ka strategy le play puru moolu ye laa ko atolu kay, atolu maŋ default. A ye a tara ko the problem of the Gambia in politics today, atolu lom. Nte ka sii le ŋa a miira, I even wonder how comes a be ke noo la ɲaadii le, hadamadiŋo niŋ a hakiloo ka laa atolu la saka a si bula a nooma. The UDP agenda. Because n ka a moyi ali la moo doolu la le ka a fo ko haa, APRC la executive le lafita ka taa join Adama Barrow kaŋ. Atolu le be wo fo la, bari executive te i miira la wo la. President Jammeh ɲolu le APRC loo, bari niŋ a lasita itolu moolu loolu la miŋ ye bankoo taa nuŋ, then nuŋ partiyo faata. Party militantsolu le ye a tinna i ko party. And we don't love Adama Barrow, we the party militants. No, and we will never love him. Because ate, Adama, a la mansakundaa le be moolu humiliate kaŋ in Foni, in the Gambia. Adama la mansakundaa under his watch, i ye kuu garawriŋ baalu laa moolu kaŋ. So whosoever is ready to move to Adama, move alone. But know that the population of the APRC will never follow anybody. Moo kana wo negotiate faŋ. Hani Alkuraanoo niŋ i ye a landi n ɲe n si n kala a la, ntolu, we will never follow Adama Barrow. And billahi, wallahi, tallahi, nallahi, niŋ Ala sonta, insha Allahu Rabbi, the next coming government of the Gambia is APRC. Get it down. N ka a moyi UDP nkoolu ka i sisoo konkoŋ. Wolu be faŋ batandoo la, aniŋ faŋ jayoo be wolu la, aniŋ koditiɲaa, because i la mooriyaa bee be koditiɲaa la. I ye dulaa le soroŋ, itolu maŋ a loŋ, dulaa le be sorondiŋ itolu ye. Mooroo si naa, a ye kuu baa ke, niŋ a pareeta a ye kodoo sika, a ye taa a la haajoo la. I ye a miira ko, hee, ɲiŋ mooroo duwaa jaabita le. Ali ali faŋ korosi kuu. Duwaa jaaboo be kuwo miŋ kono, moolu buka yokoti ɲoo koto. Duwaa jaaboo be kuwo miŋ kono, moolu ka tara kaŋ kiliŋ ne. Duwaa jaaboo be kuwo miŋ kono, moolu ka soŋ ɲoo ma le. Bari moo kiliŋo le ka a decide. Sonko te baŋ na, ɲoo baaneŋo te baŋ na. And you have a major problem atolu dammaalu kono. Duwaa jaaboo la saayinoolu le ɲolu ti. Niŋ i ye a je alifaa faata, a kooma, koridaa tenkunta, a la duwaa ye miŋ ke, Ala ye a jaabi le. Bari niŋ i ye a je i diŋolu janjanta doroŋ, duwaa maŋ jaabi. Woto ali ali faŋo korosi kuu. Are you sure you people are not overspending your money kuu kenseŋo kaŋ? Ali ŋa n faŋo juubee. Niŋ wo bota jee, n na kee kendoo, n na jatoo, n be dookuwo la, n be siiriŋ n na siiraŋ baa kono. Moo be siyaariŋ, call bota naŋ kee kendoo yaa. A ko n ɲe ko, a confirm baŋ, i ko Sana Demba le banta sifoo. N be siiriŋ daamiŋ, n kijoo ye n fara fo n tarata. N ko a ye, no, Sana Demba will not die now. A ko n ɲe ko jee, i ka diyaamu ɲaadi le, are you God? N ko a ye, no, I'm not God. Bari n ka Ala daani le. All the freedom fighters, the freedom fighters ye President Jammeh la arrival o maabee. And I know God the Almighty ye n jaabi le. N ko a ye Sana kuu maŋ ke a la. A ko n ɲe ko, I said you confirm. N ko a ye no problem. Ŋa call ke, ŋa sifoo call. I ko n ɲe ko, listen, in just few minutes time we'll get back to you. I ye call ke ko n ɲe Tusitala be siiriŋ. Bari m be miŋ fo la i ye Sana, Sana Demba, m be miŋ fo la i ye wo le ɲiŋ ti ko, ɲiŋ moolu dalita a la le. Nte miŋ faŋo ka diyaamu teŋ, i ye nte faa le, nte Jiilankoo Jaatoo, i ye n faa le. Because i ko nte ŋa accident le ke motoo kono, motoo yelemata seven times, but Jiilankoo could not make it. Motoo la kuwo ye atolu le jaakali. Hani n siita motoo kono, a si yelema siiɲaa 100, hani wirisoo te m maa la. Motoo la kuwo ye atolu le jaakali, atolu miŋ ka saŋ accidentolu laa moolu kaŋ. Anduŋ ali bee be tu la accidentolu le kono, kiliŋ kiliŋ. Niŋ a bayita woto n ka too miŋ batu, baraka te a to. Ali ŋa taa rek. Ali ka kuu jawoo miŋ ŋaniya moolu ye, wo le be jee la ali la dimbaayaalu kaŋ. Ala maŋ ali tiɲaa fo ali koomoo bee tiɲaa. Allahu subhanahu wa taala kun fayakunoo barakoo kaŋ. Atolu miŋ ka ɲiŋ kuu jawoolu laa moolu kaŋ, Ala maŋ Ala ye ali halaki, ali tiɲaa, ko a ye Firawuna halaki ɲaamiŋ. Bankudiŋ jawu baalu le mu ali ti. Moolu minnu be looriŋ ka tooɲaa kele ɲiŋ bankoo kaŋ, fo atolu faŋolu sonta ko ɲinnu ka miŋ fo wo leŋ tooɲaa ti. Bari haasidiyaa niŋ jawuyaa niŋ corruptionoo kaŋ, ali ye a je ko ɲiŋ moolu maŋ ke moo kendelu ti. Anduŋ atolu ye a loŋ ko ɲinnu ka tooɲaa le fo. Because muŋ ne mu, ali ye a loŋ ali la kuriyaalu le be waaɲaari kaŋ. Not even, atolu faŋo maŋ a loŋ miŋ be keeriŋ. Nte be last warning miŋ dii la janniŋ m be n na audio shut down la, wo le ɲiŋ ti ko, moo wo moo dunta kuriyaa kono, i ye President Jammeh la feŋo kuriyaa, walla i ye APRC diŋo kuriyaa, hani i maŋ jara feŋ na i la patiyo kono, hani i ye a miira ko ite tissue paper le mu, walla wuurilaa kenseŋo le mu, i te paree, busoo be i maa la le. Because a big investigation is coming. Ali paree. Miŋ be ke la ali la Gambia te moo kumpa la. Senegal, miŋ be ke la wolu la, duniyaa bee ɲaa be a kaŋ ne, i be miŋ ke kaŋ Gambia. Woto saama niŋ i ye Adama muta tap, moo bee be a loŋ na miŋ be ke la. Because muŋ ne mu, i la banku, i ka bo ne i la bankoo kaŋ, ka naa wandi bankoo kaŋ, ka i la own semboo impose moolu kaŋ. Duniyaa moolu ɲaa be a kaŋ. Fo ali ye a miira ko duniyaa moolu i maŋ i je, i ye i je le. Itolu miŋ ka moolu neene, ka a fo moolu ye coup d'État le banta. What is ECOWAS? Kafandiŋo lemu doroŋ, kafoo lemu. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ka a fo ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. APRC nkoolu, m be ali kontoŋ na, m be ali jayi la, m be ali nimbaara la baake. Mohamed Marong, m be i kontoŋ na baake, m be i nimbaara la baake, ŋa i la audio moyi le. Anduŋ ŋa a lamoyi niŋ hakiloo la. Mohamed Marong ye muŋ fo tooɲaa loŋ. Adama Barrow maŋ ke mansa ti. Adama Barrow maŋ naa puru Gambia ye tooyaa la. Adama Barrow, Sénégalais le ye a tinna Adama Barrow keta président ti. Wa a maŋ ke Gambianoo faŋo le ye a decide puru Adama Barrow ye ke moolu ye président ti. Faniyaa le ye a sendi, anduŋ tooɲaa le be a bondi la, anduŋ insha Allahu Rabbi, Ala ko aniŋ tooɲaa loŋ, anduŋ tooɲaa le be labaŋ na. Mister Marong, ŋa ka a fo moolu ye le, kabiriŋ 2016 dunta, kuluwo taata down, kulubaliyaa ye semboo soto. Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ mansakundaalu naata, i ye faniyaa le campagne le ke fo i naata sii, i ko moolu ye, itolu le winta faniyaa kaŋ. I ye a miira le ko niŋ i siita wandi taroo kaŋ, kodi i be kayiroo soto la jee, i te kayiroo soto la jee. Niŋ i baluuta wandi hakoo la, i ka feŋ wo feŋ soto, a bee ka taa fuu. A ka duŋ foɲo le kono, a be ka taa, a ka munta ko niŋ i ye see buutoo taa i ye a fee, a ka taa ɲaamiŋ foɲo kono, a ka janja wo le ɲaama. Mohamed Marong, niŋ i naata a jiibee 2017 ka naa fo 2020, how many millions of euro le dunta? Kodi jelu le dunta Gambia kono jaŋ? But kodoo ɲiŋ le, i ye a dundi muŋ ne kono? Niŋ a maŋ ke kurutu fayoo ti, aniŋ bumbaloo, aniŋ musubaa futuu. A banta, that's all. Nothing else. I ye kodi jamaa naati jee ko moolu ye youth empowerment. Naata muŋ ne je? Naata je ko old men empowerment wala sukadadi empowerment, ŋa wo le je jaŋ. Ka kuu baa ke i la cepeelu ye, ŋa wo le je jaŋ. Ite ye a miira saatee bee la naafuloo, moo dantaŋolu ye a taa, less than 100 people ye wo Gambia la naafuloo bee taa, i ye a bee kasaara, i ye a miira le fo wolu be kayiroo je la le, wolu ɲaa te kayiroo je la. Because of i naata faniyaa le kaŋ, anduŋ wallahi tooɲaa le be bondi la jaŋ. Marong, m be i kontoŋ na baake, m be i jayi la. Wallahi n kontaŋ baata le. M maŋ lafi nuŋ ka diyaamu naa, but i la ɲiŋ audio, a ye m baloo kandindi le fo ŋa diyaamu. Mohamed Marong, niŋ i ye i miira waatoo muŋ na i ko moto kodoo le ka naa jaŋ. Tubaaboolu ɲanta kodi jamaa le dii moolu la. I ye daafeŋ maalu je. Param param, haa kodi jamaa le ka naa jaŋ, haa Adama Barrow mansa ɲontaŋo loŋ. Ɲiŋ noŋ mansa ɲontaŋo ti. Moo miŋ ye a loŋ ko ite maŋ a bee kendi feŋ ti, niŋ a maŋ ke fi sabilillah. Daaniroo doroŋ, Daaniroo doroŋ, muŋ na moo si a la koridaa samba daaniroo kaŋ baŋ? Luŋ wo luŋ so, luŋ wo luŋ so, luŋ wo luŋ so. At the end of the day, muŋ ka a dii i la, i be fasi la le. Hani niŋ a tara i ye a dii i la, i ye a put into good use, tumandoo bari i be a fo la definitely n ka a dii i la, a be a try kaŋ ne. But labaŋo ite ka kodoo muŋ daani, wala i ka donation muŋ dii i la, wala i ka funds muŋ dii i la, ite ka a dundi muntoo le? Moolu maŋ a loŋ wo kodoo ka duŋ daamiŋ. Wo le ye a tinna n ka a fo ɲiŋ mansakunda, wallahi Gambianoolu ye mistake baa le soto. It's a failed state. Gambia is a failed state. Niŋ i diyaamuta i si a fo haa, democracy le be keriŋ, haa, kirip kara. Fo democracy domoroo loŋ baŋ? Fo i ka a ke kinoo le kono, fo duuraŋo loŋ, fo ɲee loŋ? Fo democracy ka moo konoo fandi le baŋ? Democracy kuma baa fo, wuliyaa saboo, ka faniyaa taa ka a ke tooɲaa ti, kee niŋ kee futuwo. Dindiŋolu be loo la i be keebaalu neŋ na, wo loŋ democracy ti? Fo itolu faa ye itolu kuluu wo le ɲaama? Fo itolu faa ye i kuluu democracy le kaŋ baŋ? Fo i faaɲolu maŋ i kuluu tooɲaa le kaŋ? Woto niŋ atolu faa ye alitolu kuluu tooɲaa kaŋ, atolu ko ali be dindiŋolu kuluu la kulubaliyaa kaŋ, muŋ ne be naa ke la? Kasaaroo le be keriŋ. Bii a jiibee kasaaroo miŋ be Gambia kono jaŋ. Niŋ i ye moo wo moo maa i si a fo democracy. Hani niŋ i keta security personnel ti, fo ite dookuwo ke la noo. Niŋ i ye moo wo moo maa i si a fo ŋa right soto le. Right pour muŋ? Tiɲaaroo kaŋ. Wo le ye a tinna n ka a fo Adama Barrow, billahi mansande. Anduŋ i ye muŋ fo tooɲaa loŋ. Adama Barrow la sanji 3 koolaa dimoo le bi jee. Adama Barrow la taamanseeroo, n ko niŋ ali lafita ka mansa loŋ, ali la kuma foloo, ali ye wo le lamoyi baŋ. Kabiriŋ Adama Barrow be campagne la, a ye muŋ ne fo? Buloo miŋ ye jatoo siti, wo le be a firiŋ na. Buloo miŋ ye jatoo siti, wo le be a firiŋ na. Wo le ye a tinna moolu ye karte fayi. Wala niŋ i ye karte suɲaa dii i la baŋ? So buloo miŋ ye jatoo siti, wo le be a firiŋ na. So ite ye muŋ ne firiŋ Gambia kono jaŋ? Wo le ye a tinna nte ka sii la n ka a fo ko, billahi n ka a fo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Taalaa Gambia. Gambia faata le. N ka a ko taalaa Gambia. Because ŋa old Gambia muŋ loŋ, aniŋ ɲiŋ new Gambia, i ko old Gambia faata le. So new Gambia le be keriŋ. A ka munta ko taalaa Gambia, wo le fesiyaata ɲiŋ new Gambia ti. N maŋ a loŋ muŋ tumaa le be ke la tili 40 ti Gambia kasaarata. Gambia nimisata. Moolu muŋ be nuŋ ka sii ka a fo Adama Barrow, mansa kendoo loŋ, mansoo loŋ muŋ hiinata. N ko mansa muŋ loota, a ka a ye a diŋo dii seetaanoolu la. Ntolu maŋ a fo de, ate le ye a fo a daa la. A ka a ye a diŋo dii seetaanoolu la pour a ye sii. Woto moo wo moo be ɲiŋ mansakunda kono, a ka munta ko i ka seetaani mansakunda le nooma. Wala niŋ i ko Adama Barrow seetaani la mansakunda, n ka a fo le, haa, naam, wo loŋ tooɲaa ti, seetaani mansakunda loŋ. Kaatu ko i be seetaanoo le promote kaŋ. Diina nteŋ, feŋ nteŋ. Hani Adama Barrow pour ali Ala too moyi a daa kono niŋ a be diyaamoo la. Ko i ye muŋ fo siiɲaa kiliŋ. Waaye pour a ye a fo, auzu billahi mina shaytani rajim, bismillahi rahmani rahim. Hani a buka wo ke. Because itolu faŋo mu seetaanoo le ti. I buka lafi ka i faŋ kuruna buŋ. Muŋ na seetaanoo ka a faŋ feŋke baŋ? No. Wo le ye ite Ala too fo la. Wo le ye a tinna kabiriŋ i naata i ye muŋ ne ke? I ko moolu ye ko Gambia te ke la Islamic State again. I loota i ko moolu ye jumoo soroŋ. Tubaaboolu loota i ko kee niŋ kee la futuu, a ko wo maŋ ke problème ti Gambia kono jaŋ. Fo ate le maŋ a fo? Woto wo moo siifaa, niŋ ali ye wo mansa siifaa soto, ali ko haa, wo loŋ mansa ti muŋ be Gambia samba la, ali be a faŋ neenee kaŋ ne. Senegal le Adama Barrow install jaŋ, aniŋ ECOWAS naafigoolu, African countries naafigoolu, wolu le Adama Barrow taa ye a install moolu ye State House o kono. But Adama Barrow maŋ ke feŋ ti. Niŋ a maŋ ke domori baa ti, aniŋ siinoo. A ka koronto le fo a ye finti QTV. Because a maŋ ke leader ti. Moo si sii within 5 minutes a ye siinoo fo tulusee loŋ baŋ, wala fo ekanguloo loŋ baŋ, jamba duuroo. Because we can understand, you cannot understand. Moo miŋ ye a loŋ ko hani niŋ i taata mitinoo la, ate ka a bee ke siinoo le ti. Niŋ i ka a ye ko, ali la jee muŋ ne fo, a be muŋ ne fo la? Hani certain, boy, Adama Barrow is a disgrace. I'm telling you. I'm telling you, my brother. Look, hani kabiriŋ a taata, boy, i taata kabiriŋ i be a interview kaŋ, boy, in Europe, boy, UK. I ka Adama Barrow ɲininkaa muŋ ne fo, a niŋ a ka duŋ daamiŋ faŋ, boy, i buka understand. Kabiriŋ deportation o fo a ye muŋ ne fo? Haa, kabiriŋ ate be nuŋ Europe, i naata a deport le, a naata Gambia, 3 by 3 a ye wo le soto, wo loŋ ɲiŋ pukusoo ti, no, wo loŋ single room o ti. Haa, so ate ye a make jee le, fo bii a keta, bii a felente, a keta a succeed business o kono. Adama Barrow, billahi, wallahi, tallahi, niŋ i ye a moyi fufulee, haa? Wo loŋ Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ mansakunda ti. A jiibee bii, look, ali a jiibee. Gambia be muŋ ne benefit kaŋ Gambia kono jaŋ? Nothing. A maŋ ke baa ti. Hani na banku fiŋo ɲiŋ be a mayiŋ kaŋ ne. But Gambianoolu maŋ a loŋ. Institution te jee muŋ be taama kaŋ Gambia kono jaŋ. NAWEC teŋ. You know, Gamtel teŋ. You know, Fo teŋ, dulaa bee le be shut down. Woto Adama Barrow is a bad luck. Wallahi, wallahi, tallahi. Bad luck, bad luck loŋ puru Gambia. So, moo wo moo dunta ɲiŋ jamfaa kono, ite atolu le Gambia jamfaa. Moo wo moo dunta ɲiŋ coalition kono, atolu le Gambia betray. Biteŋ bii ɲaadii loŋ, ali ko ali ka a ke Jammeh le, aniŋ APRC, aniŋ Gambia diŋ kendoolu. Bii ɲaadii loŋ? Atolu le be wuuri kaŋ de. Na Barrow, kandiyo, jaatoo, patansee, supamee, everything Barrow. Allahu akbar. Ala maŋ kononto ali kamma. Saayiŋ ɲiŋ supamee niŋ jaatoo niŋ kaanoo, ali buka wo moyi de. Wo nte Barrow ɲoŋ jamfantuŋo. Anduŋ Barrow, atolu le ye a karandi jamfaa la. Because atolu faŋo mu jamfantuŋolu le ti. Atolu le ye a karandi jamfaa la. So fo atolu moo jamfaa, bii Barrow ye Gambia bee le jamfaa. Barrow maŋ laa moo la niŋ a maŋ ke Macky Sall ti, na boss, na boss. Macky Sall la errand boy ɲiŋ, boy boy. I ko ite mu ɲaatonkoolu ti. Hani i la saatee, i la koridaa kono, wala i la saatee kono, ite maŋ feŋ négocier noo niŋ a tara i maŋ kuma Sénégal le. Niŋ Sénégal ko i ko teŋ, yaha. Niŋ Macky Sall ko ite teŋ, yaha. Hani Macky Sall faŋo si juloo siti noo i kaŋ. A diyaata i ye ɲaamiŋ, a ye a ke wo ɲaama. Feŋ. Hani niŋ a diyaata i ye faŋ, a si sareetoo naati naa a ye i siti. Fo Mankamankundaa i be soŋ na le. Because muŋ ne keta, a ye a loŋ ne ko Macky Sall be siiriŋ feŋ ne kaŋ. But bii ali a jiibee. Ɲiŋ ne New Gambia ti. Atolu ka ɲiŋ ne kumandi New Gambia. Gambia tooɲaa te fo la. Gambia ye faniyaa le taa ye a ke feŋ ke de. Anduŋ ye a loŋ muŋ ke naa tooleeta hadamadiŋolu kono. Moo muŋ ye a loŋ ko a ɲaa ka tooɲaa je le, a ye tooɲaa dafa, a ye faniyaa choose. Anduŋ bii wo le be Gambia kono jaŋ. Moo ka tooɲaa je le, anduŋ ye a loŋ ne ko definitely ɲiŋ noŋ tooɲaa ti, but wo tooɲaa i te soŋ na ka a tooɲaandi, i be faniyaa le taa la, i ye wo ke moo le tooɲaa ti. Fo wo le maŋ soto 2016 baŋ? Kabiriŋ election o ɲiŋ a bee dundi ɲoo kono. Jammeh alifaalu kumandi, a ko ali naa ali ye diyaamu, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Bo jamaa ye juutoonoo taa. Anduŋ m bee ŋa a loŋ ne ko, niŋ moo fuloo le problème soto, ɲiŋ doo ko, haa, ye n tooɲee le, ŋa taa ŋa alifaalu kumandi ye diyaamu n dammaŋolu teema, ɲiŋ doo ko hani, a wo te ke la. Woto muŋ ko ali ŋa alifaa kumandi ye diyaamu teema, wo loŋ kayira moo ti. Woto wo le be tooɲaa kaŋ. But when Gambianolu, a duniyaa bee siita, ye ɲaa taasi tooɲaa la, ye faniyaa taa ye a embrace. Bituŋ wo faniyaa bii, wo le be Gambianolu bee haunt kaŋ. Ɲaadii loŋ? Maani boodoo 500, ali ye a je le. Wo maŋ ke faniyaa ti? Visa free. Yes, wo sotota le, parce que i ye diŋ jamaa le deport naŋ. Because Adama Barrow la mansakundaa le sign. Because ali ye a loŋ ne Jammeh ɲaa, Gambia la, Jammeh la waatoo, moo ɲaamammaa, hani niŋ a tara tubaaboo ye brandy le miŋ, wala Russian doloo ye wo le miŋ fo i ka taama niŋ i kunkeŋolu la. I ɲaa te maa la, i ko i be Gambianolu faŋo deport la. It's not possible because Jammeh te wo ke la. Jammeh ye Gambia la interest je first before anything else. Wo le naa jawoolu siyaata. So, ɲinnu, ɲiŋ moolu, ɲiŋ coalition o moolu, itolu niŋ Jammeh jawoolu le siita ye deera feeroolu siti. I ko haa, Jammeh must go, Jammeh must go. Gambia has decided. University studentolu fanaŋ ko wolu te karaŋ na niŋ Jammeh maŋ naa. Teachersolu fanaŋ ko wolu be protest la. So now, ali a jiibee. Saayiŋ moo wo moo muŋ maŋ kodoo soto, ite taa university. Haa, niŋ i faa de, niŋ a la mbuuroo bota maŋ sii jee, a te karaŋ na. Haa. College, ali a jiibee. Saayiŋ a maŋ ke Gambia College de, Gambian koliyaa loŋ. See, so ɲiŋ noŋ, wo le naŋ Africanolu ko, billahi hadamadiŋ doolu bi jee, especially Africanoo, ye saajiyo faŋo mara, wo le easy ta fo ye Africanoo faŋo mara. Kaatuŋ ko saajiyo niŋ a ka a bee bata, i si juloo bula a kaŋ ne ye a siti, ye tiya ɲaamoo dii a la, a be kuu la le. Waaye hadamadiŋ, hadamadiŋ doolu bi jee wallahi fo bataa de, fo nii kuyaa de, anduŋ wo le be siiriŋ Gambia. Niŋ i ye moo kuŋ koyolu doolu je, i si a miira ko, he, alifaa felenti waato, haa, alifaa gannaaw marse. Faniyaa, i buka a fo i ye ŋa m batu fo sooma. Kuma kalantaŋ fo i buka a fo ali ŋa a bula fo sooma. I ka faniyaa taa ka a ke moo le tooɲaa ti. Bii m be wo le kono. Bii ɲiŋ noŋ New Gambia ti. Ŋa naa, ŋa ɲiŋ fanaŋ maa CDS Drammeh. CDS Drammeh, moolu ye a respect nuŋ baake. Anduŋ n laata le nuŋ ko, niŋ i naata i be army ɲiŋ regret la le. But Yankuba Drammeh, ye Gambianolu betray le, you betray the army. You betray the army. That's the hard fact. Tooɲaa loŋ Ma Sanneh ye kasaaroo ke le. Haa, wo, because we knew that Ma Sanneh is a very tribalist CDS. Ŋa wo loŋ ne. But Drammeh, ite muŋ ye a loŋ ko i be nuŋ jee le, anduŋ geemo be taa kaŋ ɲaamiŋ, ite ye a loŋ ne a be taa kaŋ ɲaamiŋ. So, muŋ ne ye a tinna i maŋ i la key positionolu change? Because kabiriŋ i naata i keta CDS ti, obviously, i be a loŋ ne ko Ma Sanneh la loyalistolu bi jee le, then formationo change baŋ? Ye battalion headsolu ye change. Ye moolu naati muŋ ye a loŋ ko i maŋ kuu loo wo to, ye change. Armyo la domoroo, hey, I see. Missiono i ɲanta ka a select ɲaamiŋ, a ye fair. But ŋa ɲiŋ doo le, ŋa ɲiŋ doo le, niŋ ɲiŋ doo le be ɲoŋ kaŋ, i doo ŋa a kumandi, a ye taa, wo ye taa mission. Anduŋ bii, ali a jiibee, moo jelu le be army bula kaŋ? Moo jelu le be resign kaŋ? Fondinkee muŋ ye a loŋ ko i la first 12 or 10 years o ɲiŋ, i ye wo le baŋ. I la first 10 years o, i ye wo le baŋ. Niŋ wolu taata, jumaa le be tu la jee? Keebaariŋolu le be tara la jee. So, a ka munta ko army ɲiŋ be jii kaŋ ne. So, atolu ye a expect le ko Senegal le be a la internal security ɲiŋ control la. Woto you guys are fooling yourself. Ali be ali faŋ neenee kaŋ ne. Senegalese, wolu le haajee doroŋ. I tanku i la ceebu jenoo diyaa doroŋ, a ye kuwolu soto. Waaw. Ceebu Ndar. Tanku wolu ye a teyi doroŋ, i la haajoo doroŋ. So, bii Gambia, ali a jiibee, Gambia is a sovereign state. Ntolu ŋa n na total independence ne soto. So why Senegalese bi naa i be moolu la, i be n na army control la? Fo labaŋo saayiŋ i ka sii ka a fo ko haa, Gambianolu la uniform o ɲiŋ, m be a change la le, ŋa Senegal taa duŋ State House. Wo maŋ ke kulubaliyaa ti, wo maŋ ke yabaatee ti? Anduŋ ite CDS, ite le bi jee. I ɲanta ka i baŋ ne, i ye a fo, hey, ntolu te ɲiŋ ke la. Anduŋ atolu army le se Gambia maamandi noo, sleepless night soto, moo te sii noo la. Atolu army le wo semboo soto. Niŋ ali ko no, Adama Barrow ɲaa te maa la, a ye soŋ a la. Macky Sall hani muŋ ne keta, a te soŋ a la. Niŋ ali ko no is no. Atolu le se a change noo. But bii niŋ i ko haa, niŋ i ko red, ali ko haa, wallahi, i loŋ ŋa so red. Jumaa loŋ Senegal ti? Muŋ na n na army be tiɲaa la teŋ? Atolu bee ɲaa be a kaŋ. Labaŋo n na brothers olu faŋ, niŋ i ye i je faŋ i ka desperate le. Muŋ na wo army ɲiŋ dunta motoo kono a ka doloo miŋ? Fo i ye a miira sawoo loŋ. Stress o le siyaata. Too much of stress. Because sometimes i buka a sustain noo. I ye tara motoo kono i niŋ i la stress o. Labaŋo fo i ye duŋ i ye kuu doolu ke muŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na ka a ke. Because of army olu, i frustrate le. And then Adama Barrow, be very, very careful. I ye a je le, i be tuluŋ kaŋ jata feɲoolu la, i maŋ wolu loŋ. I be tuluŋ kaŋ feŋ ne la muŋ ye a loŋ ko i maŋ a loŋ. Because niŋ army o taata fo i fed up ta, I'm telling you, muŋ keta Mali wo si ke noo. I si i bondi noo jee, i ye i wutu. Ko ɲamboo, muŋ ɲanta ke nuŋ 3 years, i be i wutu la le, i ye i landi. Army olu le bankoo taa. I si a ke noo. Because why? Itelu maŋ itelu feŋ ke. So woto army olu muŋ ye a loŋ ko i la keebaalu loŋ, ali loo baŋ, ali ye tooɲaa fo Adama Barrow ye baŋ. Niŋ a ko teŋ, ali ye a fo, no, wo te ke la noo. Wo te ke la noo. Moo wo moo muŋ ye a loŋ ko fanaŋ kupisolu loŋ, Wosa Kamara niŋ a la doolu, ali ye i bondi jee, because wolu maŋ loyal. Wolu ye Gambia le betray. Not Jammeh, but they betrayed the Gambia. Wolu bee ɲanta ka bo jee le. CDS, nte ŋa wo le expect ko i be wo le ke la. Mamadi Cham ɲolu, aniŋ moolu muŋ ye a loŋ ko wolu siita more than how many years, wolu maŋ army, wolu maŋ naa join, wolu ye dookuwo ɲiŋ bula. Fo after kabiriŋ ɲinnu naata, i ye i reinstate, i ye i la rankolu lafaa. Huh? Sometimes, boy, i ye moo je muŋ ye a loŋ ko a be a serve kaŋ ne. Ɲiŋ doo ye naa, more than 10, 15 years a be siiriŋ. I ye naa i ye wo taa, i ye grade dii wo la, a ye wondoolu sii noo muŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee kabiriŋ day one. Then, ali a jiibee, muŋ ne be wo kono? I ye wo bee ke le puru ka army ɲiŋ tiɲaa. Army tiɲaata le. Woto n na brothers olu meŋ bi jee, ali muɲa. Ali sabaroo taa. Because ntolu te a joo la noo. Atolu le moolu secure for 22 years. Wallahi, moo wo moo maŋ atolu salute, ate jaahiloo loŋ. Moo wo moo maŋ a fo la baraka, jaahiloo loŋ. But ali doolu fanaŋ bi jee muŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ ye a deserve le. Tooɲaa ye fo rek. Haa, fuloo ye taa la keroo to. Tooɲaa ye fo. Doolu bi jee, wolu le be nuŋ ka kuwo celebrate. Soojaaroolu be duŋ kaŋ, i be buloo kosi kaŋ, welcome, welcome, ka a fo Senegalese, welcome, welcome. Wallahi, ali ali la masiiboo le welcome wolu ɲaama. Bii ali a jiibee. Domori kendoo, Senegalese le ka a domo ka tambi Gambia, ali la saatee kono. Ɲee kumuriŋ domoo loŋ, aniŋ lef lef, Siisee wutoolu. One day m bi taa kaŋ, you know, n tambita dulaa doo to, ŋa soojaaroo je, n na moolu loŋ, m be siiriŋ, you know, i ye i la siimaŋo bondi, billahi, wallahi, tallahi. N ko, Siisee wutoo ɲiŋ, i ye a kuntu teema le. I ye macaroni baa timpe jee. N ko ay wali. Moolu muŋ ka suboo domo fo i ka a jiibee teŋ, bii felente i be ɲiŋ maraa dii la i kaŋ. Lef lef. Siisee muŋ ye a loŋ ko, i maŋ a loŋ fo duwoolu loŋ baŋ fo muŋ noŋ. You never know. I be a domo kaŋ because i maŋ choice soto. Ali taata le to the extent that, you know, soojaaroolu faŋo muŋ ye a loŋ ko wolu le taata nuŋ Darfur. But could you imagine? Instead of paying them in dollars, i ko no, m be i joo la niŋ dalasoolu la. It happened in the Gambia. So, saayiŋ atolu ye a miira le ko wo armyolu ɲiŋ be dookuwo ke la, i be dookuwo ke la ɲaadii le? Hani wo be loyal la ite ye le, Adama Barrow. Then obviously you need to double up, ite niŋ CDS Drammeh. Because bii ate le bi jee. Doo tooɲaa loŋ tiɲaa jamaa keta Masanneh la waatoolu la. Puru i ye a bee correct, it will be very difficult. But ite fanaŋ you need to double up. Because ntolu ŋa muŋ expect ko i be wo le ke la, definitely i maŋ tara deliver kaŋ ko ntolu be a expect kaŋ ɲaamiŋ. Ite le bi jee. You get the power. Ɲiŋ moolu muŋ ye a loŋ ko kupisoolu loŋ, i ye i bee throw out. Then i ye armyo ɲiŋ form, ali ye formation o ke, a ɲanta ka ke ɲaamiŋ. Ali ye moolu recruit. Youngsters bi jee muŋ ye a loŋ ko, you know, they really need the job. I ye a like le, a be i ŋaniyoo kono. They want to serve this country. But yet still now, kabiriŋ 2016, kabiriŋ Jammeh taata, i maŋ selection o ke. Selection o maŋ ke. Woto Gambia, ntolu be, ŋa n faŋ dundi kuulu le kono miŋ ye a loŋ ko m maŋ a loŋ. Bii, ŋa example doolu fanaŋ dii ali la. Ali a jiibee bii. Sénégalais muŋ ka naa ka tara Fooɲi la wo dandaŋolu la. I ko i be yiroo, i ko peacekeepers le, but i na yarfaa naata ke moolu le bulu, i naata ka yiroolu le keep. They are not keeping the peace, but i be a je la ko they choose to, you know, ka Gambianoolu la motoolu seize inside Gambia territory. Too sad. Very, very sad. Labaŋo faŋ, ite la motoo ka tara jee le kari dantaŋ. Ite be i la family balandi la muŋ ne la? Adama Barrow ite, laa wallaahi tallaahi, labaŋo niŋ ŋa i jiibee fo n ka bala fee. Adama Barrow, you must go. Adama Barrow, i be taa la le. Wallaahi, Maroo ka muŋ fo, wo loŋ tooɲaa ti. I taaɲaa be jawuyaa la, a be saŋari la. Muŋ keta Mali, don't be surprised, a be ke la jaŋ ne de. Ali kana surprise wo la. Uprising be bo la le, and Adama Barrow, m be i wutu la le, m be i bondi la jee le. You are going. Hani a tara a be necessary le, nte faŋ, nte Jiba Kuloo faŋ si uprising o ɲiŋ lead. Because muŋ ne keta, nte ŋa Gambia la interest, nte maŋ Senegal la interest jol je. No, Senegal nene maŋ lafi Gambia la. Faniyaa loŋ. Since Senghor la waatoo, dara, diiloo loŋ. Jawara naata the same thing. Jammeh naata, a ye challenges jamaa le soto. Muŋ ne i ka border soroŋ nuŋ? Muŋ ne coup d'État jamaa bi jee, i ka a tabi naŋ Senegal, Senegal ye buloo soto jee le? Muŋ ne interest soto Gambia kono? Because of bii, i ye interest muŋ soto, ite Adama Barrow ye felente, i ye bundi, ali be yele ko gayi le, ali felente, ali a taa. Gambia felente, feŋ wo feŋ diyaata ali a taa. Bii i be Gambia kasaara kaŋ. Senegalais la intelligence o be faariŋ Gambia kono jaŋ tep. Donc ŋa a loŋ ne, ŋa a loŋ ne. I la intelligence o fele faariŋ Gambia kono jaŋ tep. Feŋ wo feŋ kacaata jaŋ, a ka taa Macky Sall le yaa. Macky Sall fanaŋ ye a puusa fo a yaa France. So saayiŋ na independent le. Na Gambia la independent o faŋo le. Ntolu ka muŋ fo haa, 1965 na Gambia ye i faŋ soto. Faniyaa loŋ. Gambia ye i faŋ soto 1994. Gambia ye i faŋ soto waatoo le la. Gambia ye a faŋ soto 1994 le. Then 2016 na election o taata, wala naŋ ka fo taa la Gambia, ali maŋ ne Mandinka fo kala, taa la Gambia ye. Because ko Gambia ɲiŋ faata le, but inshallah a be wuluu la koteke le. Gambia dinkendoolu, APRC dinkendoolu, ali ali tewo siti. Ŋa a je ko Adama Barrow be bo la le. A be bo la jee le. Fo a ye bo. Because Adama Barrow bii maŋ ke mansa ti muŋ ye a loŋ ko a be Gambia la interest serve kaŋ. Adama Barrow maŋ ke moo ti muŋ ye a loŋ ko a londoo be a la le. President muŋ ye a loŋ ko wo maŋ tara feŋ na, niŋ a maŋ ke siinoo niŋ kuŋ keleŋ domoo ti. Wo be muŋ ne ke la moo le? Wo be muŋ ne ke la, a be muŋ ne ke kaŋ? Daa ka diyaamu haa, i ye a loŋ Senegalais teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ, Macky Sall, a ye muŋ noo n ye? Macky Sall ye muŋ ne noo? Macky Sall ye muŋ ne noo i ye? So wo ka munta ko ite la interest ite be wo le la. Why Gambianoo faŋ a se ne so i la interest ite maŋ tara wo la. I la minister fanaŋ ka loo ka faniyaa fo, a la advisor fanaŋ ka loo ka faniyaa fo. Ka faniyaa taa ka a bamba. Every time niŋ i ye interview tele to, niŋ i ye i moyi kuma la i ka a fo hani, ɲinnu de ye a bee le ke. Waate i maŋ fokol ke. Nothing. Niŋ a maŋ ke itolu dammaŋo ka kodoo taa, Gambia la kodoo ka a bee ke comme susuwo. Hani ɲiŋ ye a suɲaŋ, n te a konti boo la. Kaari ye a suɲaŋ, n te a konti boo la. Minister ye kodi jamaa suɲaŋ, a te konti boo la. Wo loŋ tooɲaa ti. Fo wo loŋ tooɲaa ti baŋ, a ŋanta ke wo le ɲaama. Ok. M be duŋ na fanaŋ, Mohamed Maro ye kuma doo fo naŋ fo, wo loŋ ɲiŋ corona ti. A be diyaa la n ɲe baake le, niŋ ɲiŋ moolu ye sii face to face. Mohamed Maro, ɲiŋ corona Gambia kono faniyaa loŋ. Faniyaa baa le be a kooma. Because niŋ i naata Gambia faŋo jiibee, Gambia saatee ma, ka saatee faŋo jiibee. Around June, July, August, September, ka taa wo ye, malaria ka siyaa baake society kono le. So, saayiŋ ali taa ali ye statisticol jiibee, moo jelu le ka malaria soto yearly ɲiŋ waatoo kono, aniŋ moo jelu le ka faa ɲiŋ waatoo kono. Ali ye statisticol ɲiŋ jiibee, ali ye a jiibee ɲiŋ moolu be faa kaŋ ɲaamiŋ. But ɲiŋ daafeŋolu, ɲiŋ mansakundaa, n si a fo noo ɲiŋ daafeŋolu, wolu loota le to, i ko, i ye tubaaboolu la kodoo taa, i ko corona le be Gambia kono jaŋ. Waatoo muŋ na corona be kurukuru kaŋ, muŋ na i maŋ border soroŋ? I maŋ border soroŋ, i ye border tu jee le, a keta, i ye a yele a diyaata itolu ye ɲaamiŋ. So kabiriŋ i ko moolu ye haa, bii ali face mask olu duŋ, haa, niŋ ali maŋ mask olu duŋ, kirip kara, n bi naa ali arrest la le. Face mask. I ka a fo moolu ye social distance. Haa, ali se meetaroo bula ali teema. Wo social distance tili 5 le, waaye suutoo, ɲinnu bi ke la musoo, hani social distance buka happen suutoo de. Ɲinnu bi ke la musoo bula even 1 second. Hani 50 centimeter. Labaŋ i ka naki ɲoo la le hani foɲoo faŋ te duŋ na i teema. I si a fo moolu ye social distance. Ɲiŋ minister muŋ ka loo ka a fo ko corona le be i la, i bee ye fani. Tooɲaa ti jee, faniyaa loŋ. Corona te moo la. Anduŋ ɲiŋ moo muŋ be, ɲiŋ minister, jumaa le faata jee? Wo maŋ a moyi vice president wo ɲiŋ, kabiriŋ a ko corona be, next minute mu ne, a be barbecue la jee. What type of story is that? What type of corona is that? Talib Bensouda fanaŋ ka loo ka a fo corona le baa, i ka i faŋ video. Buŋ faniyaa loŋ wo ti. So i ye wo corona, i ye a jaara ɲaadii le? Kaatu ko tubaabu ko i ye maabooroo soto. Itelu be boori jumaa le taa i ye wo corona jaara? A maŋ ke faniyaa ti baŋ? Niŋ ɲinnu be i la keeɲanteyaa la, niŋ i be moolu la diinoo ke la kaŋ, ntolu kana soŋ ɲaa ye maa. Ntolu kana soŋ ɲaa ye maa. Bii, haa, corona, haa. I maŋ a fo moolu ye ali port soroŋ de, hani. I maŋ a fo moolu ye ali NAWEC soroŋ de, hani. I ko moolu ye Ala la buŋo soroŋ. Wo maŋ ke kaafiriyaa ti? Niŋ i ko Adama Barrow misilimoo la, a la misilimeyaa kaŋ nte jaahali baake le. Haa? I ye moolu la jumoo soroŋ faniyaa kaŋ. Based on lies. Faniyaa. I ye moolu la jumoo soroŋ kenseŋke. Just like that. Because of wo le diyaata itolu ye. Bii a jiibee. Moo doolu ka faa, wallahi billahi tallahi, corona maŋ wolu muta. But could you imagine? Ka hadamadiŋo bula polythene bag. Mbuusoo, mbuusi fiŋo kono, i ye hadamadiŋo bula jee. I ye a kasanke niŋ mbuusoo la, i ye a maarii baadee. Allahu akbar. Gambia, ntolu ka taa muntoo le? Ka hadamadiŋo bula mbuusoo kono. Ite ye wo manage ɲaamiŋ fo i ye wo mbuusoo taa, i ye a maarii kasanke? Muŋ na ite wo manage la, i ye popeline ɲini, wala i ye kasanke ɲini, i ye a kasanke, a ɲanta ka kasanke ɲaamiŋ, ali ye a baadee, a ɲanta ka baadee ɲaamiŋ. Ali be hadamadiŋolu taa la, i be fayi la. Kaatu ŋa nte ko baadee, ali ka moolu taa la, ali ka i fayi, ali ka moolu la moo kendoo taa muŋ ye a loŋ ko saasaa te i la, ali ye i muta, ali ye i fayi. Adama Barrow, ite ye a miira wo dammaa dammaa, wo hakoo dammaa, Ala be kayiroo ke la ite ye le. Billahi, ite be caahaanoo la. You are playing with something muŋ ye a loŋ ko i maŋ a loŋ. But me blame. Muŋ na moo muŋ ye a diŋo sacrifice, wo se kori ka Gambia bee sacrifice baŋ? Moo muŋ ye a diŋo dii seetaanoo la, according to him, wo se sakke, n ko, balafaa faŋo danta wo le to. Moo muŋ ye a loŋ ko a bota ite le kono, ite ko i ye wo dii seetaanoo la. Muŋ na ite se balafaa soto Gambianolu kaŋ baŋ? No, no way. I te balafaa soto la noo Gambianolu la. Ɲiŋ noŋ tooɲaa ti. Jiba Kuloo, wo loŋ. Wallahi, feŋ ti jee, wo ɲiŋ noŋ tooɲaa ti. But bii ali a jiibee. Suutoo i ko moolu ye ko, ali se i laa 10 o'clock. Haa? Keebaa niŋ a la booraa, i ko a ye i laa 10 o'clock. Muŋ ne be keriŋ, corona be keriŋ. Muŋ na corona fo suutoo le a ka samba baŋ? Daytime moolu be i la kuwolu bee ke la. Anduŋ moolu la suutoo le moolu, daytime le moolu ka associate baake diina suutoo ti. Suutoo moo wo moo ka tara siiriŋ yele, tuma doo i be ataayaa miŋ kaŋ, kandoo be keriŋ, kuraŋo buka soto, i tara siiriŋ i be foɲoo taa kaŋ, i ko haa, ali i laa, ali be muŋ ne to? Ali be muŋ ne to? Fo ali ka a fo moolu ye ŋa n laa 10 o'clock. Ŋa PIU fanaŋ ka moolu muta ka i tilimbaliyaa, ka i lipa. A jiibee wo ke musoo muŋ na ma. Ka wanti musoo lipa fo domandiŋ be a ɲaa tiɲaa la. Ka moo buŋ tear gasoo la ɲaa to. Wo bee muŋ ne keta? I ko haa, moolu ɲanta ka i laa le. Alitolu PIU, ali i kee kuu. Be very careful. Ali ka muŋ bee lipa, ɲinnu mu ali la brothers niŋ ali la sisters le ti. Why are you doing that? Ka moo muta ka a fo haa, i maŋ i laa 10 o'clock, so i be 5000 o joo la. Hey, kulubaliyaa maŋ tambi wo la, faniyaa maŋ tambi wo la, waay. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, waay. Baluwo be koleyaa, ite 5000 kiliŋo taa, i ye wo dii moo la puru muŋ, haa, a ye i muta suutoo le. What for? Anduŋ wo moo kiliŋo ka video taa, ka dulaalu video, i be moolu arrest kaŋ ɲaamiŋ. I be moo muta la, i ka wo nataal next minute i ye a fayi social media kono. What type of curfew is that? Muŋ ne be keriŋ? Ntolu be muŋ ne kono? N be muŋ buŋ ne kono? Gambia is just like a hell. A ka munta ko n be prison ne kono. A ka munta ko bii n be prison ne kono. Because moo maŋ free. You are not free to, you know, to work. Sunday ko moolu ye ali business o soroŋ. Sometimes ba muŋ ke naa sa tafa, 10 o'clock niŋ i ko moolu ye ali bitikolu soroŋ, wala i ka musu doolu faŋo je le, timoolu ka wolu maa. Suutoo puru ka motoo faŋo soto ka taa wuluu moo lopitaanoo faŋo to, a ka koleyaa baake. A ka koleyaa baake. I ka wanti doolu faŋo je, wolu timoo ye wolu maa ye futa lopitaanoo to, hani puru docteur faŋo ye attend faŋ a ka ke problème o ti. Nurse faŋo ye attend a ka ke problème. A fo haa, nte maa la. Because of, so, i face mask o maŋ naa. Fo musoo wuluuta, fo a diŋo naata tu. Allahu Akbar. Muŋ na Gambia? Gambia, wallahi, wo le naŋ ka a fo taa laa Gambia. Wala wo taata le. Waaye ɲiŋ New Gambia kasaaroo loŋ. Kasaaroo loŋ. Wallahi, n be kasaari buŋ ne. So, ali a jiibee, wanti moolu be faa kaŋ kenseŋke. Ali be moolu taa la, ali be soroŋ na dulaa kiliŋ. Ali be moolu taa la, ali be kodoo meeki la. Ali be moolu taa la ka a fo haa corona le be a la, n be a samba quarantine le. Ali taa le, ali ye a maarii landi hotel o to for almost 2 weeks, 14 days, ali naa ali ye a maarii release. Haa, a fesiyaata le. A ye muŋ boori le taa? A ye muŋ boori dadaa? Boori jumaa le ka corona dadaa? Niŋ a tara wo booroo muŋ ka corona, wo ɲinnu moolu muŋ ye a loŋ ko wolu corona le be i la, i fesiyaata. Wo booroolu ɲiŋ, ali taa ali ye a janjaŋ pharmacyolu to, walla ali ye a janjaŋ lopitaanoo to. So i be a je ko moo wo moo corona ye moo wo moo muta, diyaamu fula ti jee, i si wo booroo taa i ye a maarii jaara. Moo miŋ ye a loŋ ko a be kendeyaariŋ, corona moo muta, faafaariŋ koolaa, ali ye wo test ali ka a fo corona le be a la. Faniyaa, muŋ faniyaa loŋ? Because niŋ i faata yeloo te bori la i bala. So ɲaadii loŋ, i be a loŋ na ɲaa ko corona le be a la? Ite kendemaa i maŋ a fo corona le be a la, fo niŋ i faata i ka a fo corona le be i la. Muŋ corona siifaa loŋ wo ti? Fo saayaa corona loŋ wo ti? Because of furee buka a faŋ defend. Ali be moolu, ali be saasaa landi la moolu kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo saasaa miŋ ye i muta. Ali ye moolu je diabetes, high blood, wolu ye wolu le soto, i naata fo ali ko corona loŋ. Hani moolu la furee i te i je la noo. Moolu te i la fureelu baaree la, i ɲanta ka a baaree ɲaa? I ka a fo le moo luulu walla moo naani, wolu le ɲanta ka maabi wo baaree dulaa. Atolu la ɲiŋ mansakundaa fo balafaa. Ali la ɲiŋ mansakundaa, a taa dulaa, a labaŋ dulaa, a be diyaa la baake le. Anduŋ niŋ moolu fanaŋ commencé ka react, ali kana a fo ko i be jooroo la, hani atolu le a fii. Because ali maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ali silata Ala la. Atolu silata tubaaboo la diina Ala ti. Bii ali a jiibee, ŋa example kiliŋ dii ali la. Waatoo muŋ ne ko moolu ye hijaaboo ke Gambia kono jaŋ, kabiriŋ Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya AJJ Jammeh, Babili Mansa, ko moolu ye ko, ali ali kuŋo muuri, ali ye hijaaboo ke. A diyaamoo siyaata. I be a criticize kaŋ. So saayiŋ corona naata, i ko moolu ali ali nuŋolu suki. Because of saasaa le be jee miŋ ye a loŋ ko a be moolu karasiinoo baŋ na. Moolu be fele i ye nuŋolu biti, ka i daa muura puru i kana corona soto. Wallahi, saayaa niŋ a ka naa, a te sara la. Hani niŋ a tara i dunta muŋ ne kono, saayaa bi naa, a ye i tara la jee. Ɲiŋ corona faniyaa le be a kuwo kooma, diina keloo i be wolu le la. Ɲiŋ moolu be diina keloo la. Tooɲaa te i la kuwo kono. I be diina keloo la. Walla Ala ka moolu yaama ɲiŋ moolu la mankutoolu la. Faniyaa loŋ. Wallahi Ala siŋ faniyaa baa le be a kono. Minister of Health, ali ye tooɲaa loŋ ne. Doctor doolu bi jee tooɲaa loŋ ne. But muŋ na i te haaɲi la ka tooɲaa fo? Because of kuwo miŋ be duuma la. Moo wo moo be a faŋ enrich kaŋ because of this corona kodoo bi jee. Ɲinnu be a enjoy kaŋ because of fundsolu miŋ ka bo naŋ outside, ye, alhamdulillah, i be a enjoy kaŋ. So atolu ye a miira ko bankoo bee la taroo, niŋ atolu ye wo domo, atolu be labaŋ na ɲaadii le? Kaatu ko 1.8 million or 2 million people loota i ka a fo ko ali n joo. Ite bi taa muntoo le? Ite maŋ tara i la jahannaba suwo le fanundi kaŋ? Woto Gambiyanoolu, ali hakiloo tu. Gambiyanoolu, ali keeku. Gambia, ali keeku Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa la. Niŋ i maŋ keeku, i bi naa moolu bee tumbuŋ na ne, i bi naa moolu bee kasaara le, i be a je la ko Senegal ye mara Gambia le, ɲiŋ ne le agenda ti. N be a fo la ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.